الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Maka oleh karena nyan ingat, bék sampai geutanyoe jeuet keu murka deungon ureuëng syiek, Teungku. Lam cerita-cerita, lam kisah-kisah nyang meutuléh di dalam kitab, tanyoe akan bahagia udeb apabila, yaitu gét hubungan deungon ureuëng syiek. Pernah lôn baca saboh tulisan, Teungku, kon Quran, kon hadis, putra meutuléh, "Bila kamu menginginkan hartamu itu seperti harta raja, jadikan orang tuamu itu seperti raja." Artinya, putra, bila geutanyoe peureulée harta lagée harta raja, khadam ureuëng syiek lagée khadam raja. Bukan hanya cerita lam kitab, bukan hanya cerita lam hadis, lam cerita-cerita awai, lam cerita-cerita nyang geucerita lé ureuëng syiek, ureuëng syiek geutanyoe awai. Bila tanyoe berbakti ngon ureuëng syiek, akan udeb bahagia, akan berhasil dengan kemenangan, akan berhasil dengan kegembiraan. Pernah bak lôn duek-duek saboh kutika, Teungku, neucerita oleh sidroe gurée ulôn tuan, oleh ureuëng syiek kamoe, bahwa cerita memang hana meutuléh, tapi peunoh deungon hikmah. Na sidroe pemuda bak masa dilée bernama si Amat. Dia adalah pekerjaan hari-hari adalah memancing, jak keumawé. Bak saboh uroe teungoh-teungoh keumawé, Teungku meutuwah, lewat ureuëng geupakek bajée cukup rapi, jas luweue meukilat, ipatu meukilat, itanyong lé si Amat, "Cut bang, ét na neujak?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Aneuëk miet hana peue peureulée tanyong, buet ureuëng tuha duek jih inan." Akhirnya hana itanyong lé, lewat ureuëng seuneulheueh, "Cut bang, ho neujak?" Geujaweueb, "Amat, meunoe kamoe meujak u kota, kan mo ikot lomba cerita 7 uroe 7 malam." Nyoe cerita memang hana meutuléh, Teungku, tapi peunoh hikmah. Keupeue teuma cerita nyan? Meunurot informasi geupeugah, ipeukawen ngon aneuëk raja meunyoe ék tacerita 7 kali 24 jam, 7 uroe 7 malam. Teuma meunyoe han ék tacerita, hôi ba, na informasi ikoh takue. Nyang teubayang lam pikeran si Amat kon koh takue, Teungku. Pucit kawen ngon aneuëk raja. Beudôh si Amat iwoe. Geutanyong lé mak aneuëk, "Pakon awai that tawoe?" "Meunoe mak, lôn neuk jak u istana raja." "Peue acara neuk?" Geupeugah na lomba cerita 7 uroe 7 malam. "Keupeue?" Ipeugah kawen ngon aneuëk raja mak. Meunyoe han ék tacerita, hôi ba, ikoh takue. Watée ipeugah lé si Amat koh takue, geukheun lé mak, "Aneuëk, bék tajak. Gata lôn aneuëk saboh sagai, gata agam gata inong, meunyoe tajak gata ikoh takue, lôn tinggai hinoe rumoh sidroe, lôn ka tuha neuk." "Kon meunan mak, ridha droeneuh beurayeuk keu lôn." "Gét neuk." Beudôh si Amat beurangkat. Trok keudeh daftar punya daftar, akhirnya si Amat meurumpok undian terakhir. Dueklah bak watée nyan peserta cerita, dewan hakim algojo tukang koh takue. Sidroe demi sidroe hana ék peugah cerita 7 uroe 7 malam, Teungku. Na nyang 5 uroe hana mampu peugah, putôh takue. Lam até si Amat teungoh iduek, jadeh sang mak tinggai sidroe di gampông. Akhirnya, ihôi si Amat menjadi undian terakhir. Amat ci peugah cerita. Ipeugah ju, bak masa dilée na sidroe ureuëng kaya. Padé meutong-tong, meugunong-gunong, meugunca-gunca, meugudang-gudang. Ureuëng kaya nyan hana geuboh zakeuet, teukeudi Allah geukirém bala padum-padum boh darut. Akhirnya ijak darut, icok sineuk padé iba lé, icok sineuk iba lé, icok sineuk iba lé. Bak babah si Amat 4 uroe 4 malam, cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. Akhirnya ikheun lé hakim, "Amat, hana laén?" "Na, Pak Hakim, neudeungoe kupeugah nyoe ilée. Kan ka lheueh lôn peugah bunoe padé meugunong-gunong, meutong-tong, meugudang-gudang, idarut pi padum boh isagai, iba pi sineuk-neuk kon saboh interkulor sigoe hu. Neudeungoe kupeugah nyoe ilée." Sehingga uroe keulimong babah si Amat lagée lagu, cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. Akhirnya diputuskan oleh hakim, Amat beudôh kawen ngon aneuëk raja. Meunyoe ngon péng keumawé, jangankan aneuëk raja, aneuëk keuchik hai dah teumeuke. Akhirnya si Amat kawen ngon aneuëk raja. Nyang peureulée peugah putra, ridha orang tuanya mengantarkan si Amat menjadi menantu seorang raja. Kebahagiaan yang dia peroleh hanya karena mengharap ridha orang tuanya. Maka neupeugah lé Rasulullah, "Ridallah fi ridha walidaihi," ridha Allah terdapat pada ridha orang tua. Kemurkaan Allah pula terdapat pada murka orang tua. Maka yang terakhir, Teungku meutuwah, kelompok yang keupeuet yang hana meurumpok keampunan daripada Allah, itulah aqul walidaini, ureuëng nyang durhaka keu ureuëng syik. Maka coba teungku meutuwah lé geutanyoe bék beujeuet keu ureuëng nyang durhaka ngon ureuëng syik, tapi jadikanlah anak yang berbakti terhadap kedua orang tua akan memperoleh kebahagiaan dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أسرفنا. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى.